Ib ob peb. Tuaj ncig Xeev Khuam ua si na, nce saum lawv lub roob hais tias Phu A Kaj saum no na. Cua hlob kawg li. Kuj zoo nkauj tsawv thiab mas. Nroog Xav Vam kuj dav thiab zoo nkauj thiab, nyob tau xis siab kawg. Kuv tus duab los? Nroog Phu Xav Vam yog lub no na. Ob yam no nyuam qhuav tuaj thib ib zaum no xwb thaij duab heev tas tas li. Tej toj roob no kuj laug los zoo nkauj kawg li na. Xiam toj roob sawv qis zog lawm xwb, txawb pes vog li kawm mos txog nkauj roob rau hauv li na. Tuaj na, tuaj ua si na. Nyob los hais tias tsis muaj hauj lwm ua thiab, zoo nkaus li tsis paub hauj lwm thiab, tuaj nce ua si saum no. Tej zaum vas xaum thiv no yuav coj ob tug muj no mus nce tiaj rhawv zeb na. Coj ob tug muj no mus nce Hmoob Meskas cov hais him na. Tim no ces los hauv nroog no, vas xaum vas thiv no ces yuav pais tiaj rhawv zeb. Lwm tim ub ces pais pug Noom Hej na. Thiv tas los no peb twb mus Luam Phab Npas los lawm. Ces vas xaum thiv yuav los no peb yuav mus nce, mus ncig saib tiaj rhawv zeb ua si na. Ces vas xaum thiv tom ntej no yuav mus Noom Hej thiab, mus saib taj qha ua si no. Ub, lees kawg kiag peb no zoo nkaus li twb tsis muaj nyiaj na, cov nroo khuab khuab mus deb luaj li thiab. Hmo no tuaj saib roob no, tag kis tsaus ntuj nkawd yuav kom coj nkawd mus nce lub pem no na, lub Phu Fab Laj pem no. Nce pem no ces tshuav mus pem Phu Cas, nkawd mus pem Phu Cas thiab Phu Fab Laj pem thiab, mus tim Phu Kees puag tim no thiab. Coj nkawd mus saib Phu Kees tim no ces vas xaum thiv yuav los no coj mus saib tiaj rhawv zeb. Thiv tom ntej ub yuav mus Noom Hej mus saib taj qha los saib dej kub no. Nkawd kuj, nkawd hais tias nyiaj puv hnab ris lawm, mus kom tag. Yawg Xiauj no, tom ntej no yawg txiv tsis mus hauj lwm, yawg caij yawg txiv tsheb tuaj peb mus Noom Hej no, vas xaum thiv yuav los no. Yog saib koj ntsej muag seb. Yawg txaj muag kawg kiag. Pom txaj muag ces txaj muag tias tsam yawg txiv tsis mus hauj lwm yawg tsav tsis tau tsheb mus ua si nkaus.